Pacar Dori. Pacar ulang nih lo. Pacar Dori. Ah. नाम छोड़ना बीजेपी कांग्रेस पार्टी असन कली एपीएससी पार्टी मीटिंग के लगे ब्रेक चेक मीटिंग असन सिना तो फेगलों जी लासिना में तो फाना चुनरी का थेगल हालो निली जोक का लाम किलिंग जी आरजी मीटिंग होए बस ला मालूम सोए रापोर हो नंकार चुनी पेमेजी फांसी ना तुम फाना चुनरी पर पेडिग्रिम को कौन मारिया तू इन्हें लोग दे Tolong, Mas. Katanya itu enggak kira-kira kami
Fransi bang tanong kita nila. Fransi nang itu media korte doan phana keru pi public lo la penang itu channel doan phana keru pi lo pini nili tum labak lumbajong konsensi ang kangalong jasemed labak langmili apies lapen langmili apies lo lapen de rongkimi apies lapen serikangnet apies alang itu lapies kethom chingrum si pini kado kabe ilitum asar JI kathar panpe hai vek nangji pulas bangso amai si bipon lo lapen kado benitum APHLC pen kedamtang amane kali election hole nitum kache thanchot kali election ang lo posi campaign ke bang puta kali nitum ke election donon abhinandan nikanar jon achek ko jon bang army bang amasini nitum ke rong rup ke dampen ke thanam laso pena joksi pini nitum hajar armu nitum che theklong lo APHLC long ke bang tenon dak hajar armu dak cingrum lo lason dak taksi non hala inglong kiri long badolang lason dak taksi akonon aku dak tangde dah disake de badolang lason si lumbajong konsistensi along tame hajar armu non nang balo kopi bos nang balo nang kolo polote labanso a sarkar jitini ki BJP a sarkar labanso sarkar phan ning kache the ka be dek tena joksi rada tu ning che the thai bedelo kedampang an ke paco bai kedampang an alang litum kado be rada pan kache nek ka holo pada posi pini rada tum aning ki pung bensin non ke wang lo nonang litum thenglong gadi hajar masih prai pini wadak lokta suri photrok bak armu itum cingrum long lo lahelo lasi non ke bangji eli tumasar JI kathar alang ni ondung abuts pensi hai pomji lapen rado panang itu channel hoitan nang itu media true hoitan ame chuning rilo la kisi arjan napit puta polo kisi arjan along si litum vote jok enang po la bangso ke jok iya thekela lo itu edet elong ri kecerai komja pan lake tene longun uji po phanda kali lapen hala BJP tum orunodoy aphom kapilap kapacho bai lapen tene job kadang pipina di poke rala tum lake manghudunang ne athema lake non kapil up ji apoda kalilo athela ke model code of conduct lagi lo model code of conduct lagi tanglo podel hai ke lake long lelo jon sila son do pulote rara tumi tum hanang pachini nang pahlo tum arrest du nangji itu map du nangji lapen itu lake complain people lake panepo la hello lasi ini tum non jasemet inlo so tum nang barpik lo lapen adibasi tum non itu masih put nang jogi polo okhomya hilendia tum non itu masih put nang jogi polo lapen non jasemet bangke ini tum inglong aso atkai debe tu jopa ke hai apar ke hai lang lasi ining cepi bidam nang ne lasi la nonative election bangke itu asar JI kathar sa hai pon vekpo Kedamtang ni dak lumbajong kamla atilong kepa dokala nandak MLA bida sing nang kanin je amot so hai lo abot erja paklang petor tokang itu alang litum la tum ke ningje thapo la non la bidasing ingleng doh rupsing teron doh pahaya MLA tum je hedi la tum ke omor sing ti so hayalo arizal mane tangke ko benda hayalo pumati di la se la tum ke ningje thapik lason ko pusi ke hai pumati alang nung tu chema thalo hala da 8 kilo long BJP meeting dolo hai amani ni tuma avokar satumba jiki terang atum tata mobile ben nambom lo amar karbi akai pe hai nang ma puma kado pe hai nang ko hangun jolo lape na to la so poro se JI ka thalo ngelo ko amma BJP lo meeting itu na tuma sab JI ka thalo wang thula ma handshake chipi thula thera kame lo kala tuma si atum jema thalo BJP lo mane muni dolo po hai lo puchitin le hai ke hai ngali pare fraji pe pare na parli fraji po bang no tipi la hello la si jase na bang la si alang itu lapen la isialam bang hedi bidasing le bang la ki jane lampara song ni nang nang le di abus ni jo gila hai lo pe tamane abino et ar lo ke na hai ko mor po bhan la ingle bang da alu lo nang je hedi ani alu la song ki puta hai ni Kedutia ta bibang lan nang tum tarin kore ini doi baswar along tum dangpan armu pacitong umji nili tum ake kom nai tal lak thom bak armu pacitong phasin dong kabor i o karbiang long lapen di mahaso east west ne kado we pangrupa pen di lak thom la sini pupe na pulo lumbajong ben lokta suri pocket armu pedodu nengi lada ni konstitusi ingkora trogo hala hello wing constitusi tum hala tum mangke mane suri cap ke bang ya
suring koi ke bangji lason along pen along ke akatora dokok dahai lasi ladak bel si suri poket dulu pote badak kilong ben anji tundi suri cap le bang kon nami consensing kora throk pote dupik lo kadi yo la posala si ake ko mai lo sata menitum lak thom armu ke pache tong pen laso amegari libel si itum declare nang ko je itum APSL situm hayalu lake itum kaning je tap kali itum ari libel si paklang bu hala bida sing leng akar barasan ngali lagi Nasi jaga kan hai lo. so kadi Itu dah kacau song APSL sih lo kacing room lo. Kasih non kewang jilang ini tumpan fere meme asai labang so national. Dula mara la penhada homosti ke lagi duar baguri lo hal dakar biaro rong frog sarthi rong phara rong kuin rong erong lo kan kapacu endun toy gunar lo reson gat la kapacu endun toy gola khat lompen BM kisan skim tahat gola dhan lompen Orundo ya form pa jogunda tak gola ma tu ada gola dhan pan kacu jor kalilang kacu jor lo kedi kacu jor si pini kar biang long athi kar biang long na kilo fan kar biang tak long lo dia tu kedi komot lo ke chok cheke tum kim kar biang long ke chikrong tum kedi dulira untuk toy penalang ni nangero tekte asong japan ini tum delhi jo toy din pen kar biang long na pen ensil kar biang long na elite Jai Katarlong live Jai Katarlong live Jai Katarlong live Jai Katar pe ai nama Jai Katar pe ai nama Jai Katar pe ai nama Jai Katar hai nama Jai Katar hai nama APSL Silong live APSL Silong live To pini dak lang mili ahabar long kedo dak rong pli ara tum chingrum si pini PHLC farman itu masar jai kathara farman pini dak tum dak pen ho medical college an itu ma car reliation pedopono tapen dak pen wang tu si pini dak akol dak pendelo long wang si tum awareness program ason dosi tum constitution alam kadoi tum chethan chimum lo lapen il tum masar jai kathar non dak nang du nune dalo alang li phan pini welcome program dohan nili bolong chokiola long la sopen nang du nune de sata me pini nil tum dak lang lo penangan wang si tum chethan chimum lo rong rat tum pen lapen il tum la baso awareness program made ka chethan ka chimum alam itum ke donang ko othe bang la hello je non e prang ki bang jelang la 26 April ni la vote ke jogar ni bangke il tum la symbol bang kedam tang batai ke thompli election bang itum torstai da symbol se no seta non kopia pot si itum la kisia symbol Caesar symbol itum ke anang ko mala solam tam itum rada phan mum lo tapan constitutional alam kadoi itum than lo la hello ala last ajo chot kalilo non na claim bom la tumke la orunodoy form ke ron edi sob duplicate side original orunodoy form long mangke hala athaksia symbol kala kala hingho hai apu ke thom se doi mati ta non ke udumphul lotus symbol se pedota la pena jok sila tum duplicate kam claim bom non ta illegal kam claim bom la chota kare kapre ka kam non na claim bom lo la tum hai la si la son la ke ther ke hapen chenglok la hai duplicate form ke ron la hai eli tum pangrum bom lo long bom lo la pen ke non la last ajo 25 ajo di pena pason election jok poblo te last ajo lage la tum ke la tangka hor ok poisa ke ron mang lage dobek po gasi karbiang long arat phani li pachini kang tung mang la hello la rong bithe satame volunteer satum APHLC volunteer satum ing tangkring nangji rong chihon pa me nangji jong si tangka ke ron thaigon long polo tangka thi jok nai la pen ke ther ke hap do polo tang te la pang thek nangji tangka thi jok si la bangso tangka pena jok administration rumhat district administration rumhat than det nangji la taklang det nangji la la lo polo tang te alang le tum phan bang district administration atum ba election commission of India tum unon ba state election commission atum salang naman action an polage lasi ke dam tang aningkan mana ta tum arjulong bom no theglong bom no tangka ke ron ta ho hor ok ke ron ta ho jo ke dam se adon ke dam chonghu pu la ka chonghu ka me claim helo ke no nai lo posi la tum phan pang thek nangji pang thek si la tum phan net check si administration long hodai dat nai la hello MP la pen ke dam tang 2019 MP election ki lik pen la pen MLA hot pen an ta me tum ke ki bat sai de apen langdam lo polo tang te ke dam tang chuning si la MSC ke lik hodan mangeli tum ke second position an cheplong lo apen lumbajong ta me le tum penangan vote bat pikano ile tum langdam lo polo tang te la si non upcoming parliamentary election MP election bangke ile tum constituency ko ratrok karpeng long lo ni tum puri lab lo la pen nang le tum through social media hoita theglong lo la pen tum birta lang lo pore birta upload pore theglong chi je
Karbi Anglong lo atok ano doan sedame rongsorong bot doan sedame pinier ni bangke APHLC mate JI kathara phansi ka welcome side lo lapen sarkar chelarnang po non ki dobom BJP sarkar lapen akaprek national party sarkara bangke Karbi Anglong ratum chomat longelo ke joyi kali ki duk side la soposin nona bangke ituma sar JI kathar alang lipana ningka che the hello alang le constitutional ateng mase kam claim ji pulo constitution ateng mase radhan pachini lo la so ka chini pane jokse pini rat atum doan sedame Karbi Anglong lo constituency kora tro including NC Hill hala dagara tuman sedame pini sar JI kathara phansi MP pahai nang pola kana jokse pini non upcoming parliamentary election bangke APHLC tumke hai deji angring thepik lo la hello on taring kora ga thom ani bangke mega rally padupanji APHLC central committee hoi pan se organize lo lapen labangso mega rally ga ladak di phulongsi padopon po lapen hala sohor nile tum more than 50,000 amuni ke pache tong ifan itum bori pon po Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen NC lara phan lapen joksi le tum chini po jai inglong aso tum koan ele tum APHLC long na chetodun ma na chetodun de magla soni besi tum theklong po itu masal jai kathar phan vote kapang room asai lapen isi awareness dolo symbol apu thak mo heta thanel lo asila solong ong dung rat binadak suri isi sosai dak chetong lo lasi labangke isi wet a polling station oli kethom a polling station pensi ladak lana muluk chetong lo tong sukot pen lata a port hi hek pen lasi lason thak si pini ni liblong ta me nangana surya muluk hadak chetong edlo ne exact figure no puete tanang tu media through pen non long da prang po lason thak si arni wang atumi West Karbi Anglong ta langkircha po a polling station long ka dukowe sangkeche bakhe tum tribe satum lo latuman danang che chapa okdon lo lapen interior nai chinthong constituency long son nem serang porong son hala dak long ke nang BJP ke kiri dam ta non ke long am thil ang ton APSLC fan si tum man a chirab ding fan chitoi fan boril sin tum dam an ke dam lo nang tum ka du weda chini lo nili especially ke West Karbi Anglong ke atok nai arong si ke dam lo lapen chini lo rong rup long bangke APSLC fan sai se lo jai kathar sarvan ka pahai fan si nang charap chitu fan keng kam nang se jorin chilo lal dung development ma kenang le bom lo no lapen dema hausa pen ke ilitum ke pining bangke expectation bangke thepik khangjang ha dak pen itu more than 60 to 70% of vote bangke APSLC long sdui lake ining thek long lal